Anai dong hiăp tơlơi Jrai. Anai dong hiăp tơlơi Jrai. Tui anŭn mĕt wa ayŏng adơi khăp ƀu eng, ƀiădah mông anai kâo kiăng ră ruai brơi kơ ƀing ta sa črăn, kiăng ƀing ta thâo hluh, laih anŭn abih bang ƀing ta kiăng thâo kơjăp pran jua kơ ƀing ta, laih anŭn kĕ phĭ ƀĭ hơtai laih mă bruă tui tơlơi phiăn kơ Ơi Adai laih anŭn hăng tơlơi phiăn kơ ta pô. Tui anŭn mĕt wa ayŏng adơi khăp ƀu eng, ƀiădah hơ̆k mơak mơ̆ng hrơi anai truh kơ abih bang mĕt wa ayŏng adơi khăp ƀu eng kâo. Laih ơ mĕt wa ayŏng adơi, mông anai kâo či pơdŏng hiăp kơ brơi kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta djŏp anih anŏ. Yua hơget kâo kiăng pơdŏng hiăp brơi kơ ƀing ta? Yua kơ abih bang tơlơi pơhiăp kơ kâo anai hrăm kơ ƀing ta pô. Wơ̆t hăng hrăm ƀing ih, wơ̆t hrăm kâo pô. Wơ̆t hăng ƀing ih hiăp kâo hmư̆, wơ̆t hăng kâo hiăp ƀing ih hmư̆. Anŭn tơlơi yôm phăn kơ ƀing ta hrăm mông anai. Tui anŭn mĕt wa ayŏng adơi khăp ƀu eng, ƀiădah mơguah anai, jing ñu kâo hmâo hăng tơlơi hơ̆k mơak, Ơi Adai ñu tuh brơi tơlơi mơyun kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta, laih anŭn krăp hmư̆ hăng tơlơi pơhiăp kâo ră anai. Tui anŭn mơ̆n, ơ mĕt wa ayŏng adơi khăp ƀu eng, ƀiădah mông anai, kâo či laĭ brơi kơ ƀing ta, hlơi meo jŭ, hlơi meo kŏ, laih meo jŭ, meo kŏ, ñu hmâo tơlơi dưi mơ̆ng pă. Ơ mĕt wa ayŏng adơi khăp ƀu eng, ƀiădah chính quyền Đảng Cộng sản mơ̆ng đưm đă ră hlâo adih, ñu hmâo tơlơi dưi mơ̆ng pă. Laih ñu dưi dŏ ƀơi anih anŏ lăm čar tơpơngư kơ ƀing ta. Samơ̆ lu mơnuih ñu ƀu thâo ôh, ñu laĭ čar tơpơngư kơ ƀing ta lĕ čar chính quyền Đảng Cộng sản Việt Nam, ƀiădah čar ƀing Yuan. Samơ̆ ơ mĕt wa ayŏng adơi khăp ƀu eng, ƀiădah hăng tơlơi anŭn kơ ñu pơluč lui kơ lŏn čar kơ ƀing ñu. Laih hăng tơlơi anŭn ñu kiaŏ tui hăng tơlơi ƀu thâo hluh kơ ƀing ñu abih bang bruă. Tui anŭn mơ̆n, ƀiădah mơ̆ng đưm đă ră hlâo adih, Yuan klin ñu mă hăng tơlơi anŭn, ñu kiăng prai pơm prai ană phung djuai ania kơ ƀing ta. Laih ñu kiăng dŏ anih sang hmua đang kơ ƀing ta, laih ñu kiăng pơrăm lui čoh rơga, laih anŭn kiaŏ pơtao kơ ƀing ta lăm anih anŏ čar tơpơngư. Ơ mĕt wa ayŏng adơi khăp hăng ƀu eng, mông anai ƀing ih thâo hluh laih, hlơi ƀing ih, laih hlơi kơ ta. Laih lu mơnuih ñu dŏ ka ƀu thâo hluh mĕt wa ayŏng adơi. Yua hăng tơlơi anŭn, jing sa tơlơi sat ƀai ba nao jơlan răm rai kơ ƀing ta pô. Yua tui hăng tơlơi phiăn kơ ƀing ta hmâo ƀuh laih, ƀrư̆ hrơi ƀrư̆, ƀing ta thâo krăn laih mĕt wa ayŏng adơi. Yua hăng tơlơi anŭn, ta kiăng gir run laih mă bruă mông anai ta dŏ lăm tơlơi tơnap tap. Kâo thâo, ƀing lăm čar pơ tơpơngư kơ ƀing ta, phung djuai ania kơ ƀing ta djŏp anih anŏ. Ră anai tơlơi rơngot hning, tơlơi blŏng pơngăt, tơlơi ƀu hmâo hăng tơlơi sa mơta tơlơi dưi ơ mĕt wa ayŏng adơi. Samơ̆ brơi ƀing ta kơnăl, sa hrơi tơdơi, ƀing Yuan klin ñu či rơngiă tơlơi dưi kơ ñu pô. Ƀing ih dŏ krăp lăng wơ̆t mĕt wa ayŏng adơi. Ƀu djơ̆ tơlơi dưi kơtang kơ ta pô mĕt wa ayŏng adơi. Tơlơi kơtang ƀing kơ ta mơ̆ng Ơi Adai. Tui anŭn mơ̆n, hrup anŭn mơ̆n, mông anai, ơ mĕt wa ayŏng adơi khăp hăng ƀu eng kâo khăp, kơ abih bang phung djuai ania kơ kâo hơi. Brơi ƀing ta jĕ kơ Ơi Adai. Brơi ƀing ta mă bruă hur har kơ Ơi Adai. Kâo thâo mông anai ƀing arăng, ƀing Yuan klin ngă sat kơ phung djuai ania kơ Hội Thánh Tin Lành Đêga kơ ƀing ta. Samơ̆ brơi ƀing ih đĭ pran jua, brơi ƀing ih kơjăp. Mông anai lĕ ƀing ih lu hăng tơlơi hmâo lu mơta. Ƀing ih hmâo camera, ƀing ih hmâo smartphone, ƀing ih hmâo điện thoại, laih ƀing ih hmâo laptop, ƀing ih hmâo kơ abih bang ƀing ih dưi ngă mơnơ̆ng hơget ƀing ih dưi pơhiăp đĭ. Ơ mĕt wa ayŏng adơi khăp ƀu eng. Mông sa hrơi ih dŏ lăng kơnuk kơna Yuan klin ñu či đuaĭ glaĭ pơ anih anŏ kơ ƀing ñu. Samơ̆ mông anai ih thâo mơ̆, djŏp anih anŏ tring Chư Sê, tỉnh Gia Lai, tui tuah laih kiăng yua ĕp pơdjai kâo ră anai. Samơ̆ thậm chí, Yuan lĕ thậm chí anai, ƀiădah anŭn, tui anŭn mơ̆n. Ih hmâo ƀuh meo jŭ, meo kŏ, kiăng ngă kơ ta sosel mĕt wa ayŏng adơi. Đưm đă ră hlâo adih ih thâo hluh mơ̆. Cách mạng, cách mạng lĕ anŭn anai, gah cộng sản yơh mơ̆ hă. Ñu ăt tui yua kơ ta mơ̆n. Laih ñu mă ta, blah duă ta. Laih gah Tổng thống Nguyễn Văn Thiệu, đưm đă ră hlâo adih, ñu ăt mă ta, blah duă ta mơ̆n. Tui anŭn mơ̆n, ƀu djơ̆ ta hil kơ ƀing ñu mĕt wa ayŏng adơi. Samơ̆ tui cộng sản anai, yua hơget ta ƀu tŭ ư hăng tơlơi phiăn kơ ƀing ñu ngă. Gah tơlơi đaŏ kơ ƀing ta, ƀing ñu kiăng pơpŭ kơ ơi Hồ, laih anŭn pơpŭ kơ chính quyền Đảng Cộng sản Việt Nam kơ ñu. Laih anŭn ka pơpŭ kơ Ơi Adai tơdơi. Laih anŭn kiaŏ tui kơnuk kơna kơ ƀing ñu kiăng ta mă bruă hrŏm hơbĭt. Tơdah ta đaŏ kơ Ơi Adai, tơdah ta kơkuh yang kơ ta. Samơ̆ ñu kiăng kơkuh ñu mơ̆ hlâo. Ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng. Ƀiădah brơi ƀing ih thâo hluh črăn anai, brơi kơ kâo. Laih hăng tơlơi anŭn mơ̆n, ƀing ñu ngă ƀrư̆ hrơi ƀrư̆ ñu ja kơtang. Laih mông anai ih ƀuh mơ̆, kơ Hội Thánh Tin Lành miền Nam Việt Nam. Ƀiădah anŭn dŭm hơdră ƀing gah Hội Thánh Tin Lành miền Nam Việt Nam. Ñu ngă kiaŏ tui tơlơi phiăn kơnuk kơna Yuan klin. Samơ̆ brơi kơ ih hơdơr, Khua Yang Yêsu ta hlơi. Tơdah Môis ñu kiaŏ tui tơlơi phiăn kơ ñu pô. Tơdah Abraham ñu kiaŏ tui tơlơi phiăn ñu pô. Tơdah Daniel kiaŏ tui tơlơi phiăn ñu pô. Tơdah ană Dawid ñu kiaŏ tui tơlơi phiăn ñu pô. Djơ̆ mơ̆ Ơi Adai ñu kiăng kơ ƀing ñu. Ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng. Brơi ƀing ih thâo hluh bruă anŭn. Tơl Khua Yang Yêsu trŭn pơ tơnah, djai ƀơi kơyâo pơkăl. Hrup anŭn mơ̆n tơlơi đaŏ kơ ƀing ta ră anai. Anăm dŏ mĭn ngê ngô ôh, anăm dŏ huĭ hyưt lui đơi ôh, anăm lui tơlơi đaŏ kơ ƀing ih ôh. Yua kơ tơlơi đaŏ kơ ƀing ih, tơlơi đaŏ hmâo sĭt. Kơnơ̆ng kơnuk kơna Yuan klin đôč ñu ƀu tŭ jum kơ ƀing ih, samơ̆ rơngiao mơ̆ng čar Cộng sản Việt Nam, pơ čar rơngiao ñu tŭ jum kơ ƀing ih soh sel. Yua dah ih thâo mơ̆ hă, Mi Prăng đơđa ñu dŏ bơnai Yuan. Laih anŭn ñu khăp ñu laĭ kơ Hội Thánh Tin Lành miền Nam Việt Nam anai djơ̆. Samơ̆ črăn djơ̆ mơ̆, tơdah ƀing gah kơnuk kơna kơ ƀing ñu, kơnung djuai kơ ƀing ñu pơpŭ kơ Ơi Adai. Samơ̆ kiaŏ tui kơnung djuai kơ phung djuai ania kơ ƀing ta. Ƀu hmâo tơlơi keh kal met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng. Ƀing ih ƀuh, đưm đă đă hlâo adih, pơtao kơ ƀing ta. Hlăk mơ̆ng kơm ơi kơ tŭ tip. Ơi kâo kiaŏ tui pơtao ơi tŭ. Ñu phai yang. Ñu brơi đao yang anŭn jing sa čô đao. Tơdah suă mơ̆ng hrŭm đao anŭn, tơdah rơkâo hơjan, ñu či hmâo hơjan. Rơkâo khŏng, ñu či hmâo khŏng. Laih anŭn ngă pơnŭ dŏng đĭ. Anŭn pơtao sĭt kơ ƀing ta, laih anŭn pơtao Jrai kơ ƀing ta. Ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng. Samơ̆ hrup anŭn mơ̆n ƀing ih ƀuh. Tơdah ƀing ih dŏ kơpĭl, tơdah ƀing ih dŏ ka ƀu thâo hluh. Lŏn čar kơ phung djuai ania kơ ƀing ta, lŏn čar Tơpơngư, tring Tây Nguyên, Gia Lai, hơnai arăng iâu Pleiku, Dak Lak, ƀiădah arăng iâu Buôn Ama Thuột, Kon Tum, Dak Nông, Lâm Đồng, laih anŭn gah Kur tih hmâo mơ̆n. Ơ met wa ayŏng adơi, anŭn lĕ čar phung djuai ania Đêga kơ ƀing ta. Ƀu djơ̆ čar kơnuk kơna Yuan klin ôh met wa ayŏng adơi hŏ. Tơdah ih thâo hluh kơ bruă anŭn, brơi ƀing ih mă bruă, laih hơdơr glaĭ ană ƀôn sang kơ ƀing ta, laih hơdơr glaĭ ơi yă kơ ƀing ta, anŭn tơlơi yôm phăn kơ ƀing ta. Anăm ƀing ta pơmĭn ôh, laih anŭn ih anŏ Yuan, laih anŭn Yuan git gai lĕ ta tŭ ư laih. Samơ̆ ơ met wa ayŏng adơi, mông anai kâo kiăng pơtă brơi kơ abih bang ƀing ta, phung djuai ania ƀing ta. Hơi lĕ ƀing ih lĕ wĕ, khăp kơ phung djuai ană Yuan, ƀiădah anŭn Cộng sản Việt Nam pơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta. Tui anŭn mơ̆n kâo ƀuh hăng ƀing Yuan ngă hmua jĕ kâo. Ñu kiăng pơgŏ kơ kâo sĭ hmua kơ kâo anŭn. Samơ̆ lĕ kơ amĭ kâo lĕ yua kơ tha yơh sĭ wĕ hmua ih anai yă. Ih mrăm ngă ăng tah. Laih mơi ti blơi laih ngă cao su. Laih amĭ kâo lĕ anŭn kâo ƀu sĭ ôh. Samơ̆ ñu lĕ mơ̆ng 2014. Hlăk anŭn ƀing Yuan klin. Ƀiădah anŭn kiăng ngă. Laih anŭn kiăng ngă ană Jrai ƀai kơ ƀing ta sĭ hmua. Samơ̆ ñu lĕ kâo, ŏng sĭ bĕ hmua anai. Kâo či blơi mă. Kâo lĕ ơ pap ñe, mơi hmua hmua ngă jing anai jing hmua mơi yôm phăn. Samơ̆ Yuan iâu gah. Ñu dŏ ƀơi anŭn ñu dŏ ê hĭ pơ hmua ta. Laih anŭn ta kŭt sĭ ôh ñu mă hĭ ană asâo djai anai. Ñu črŏ lăp amăng hmua ta ñu ngă dơr ngă ană mơnuih kiăng ta huĭ. Laih anŭn kiăng tơlơi phiăn ta đưm lĕ ta ƀu ană ngă tah hmua, ih ƀuh mơ̆. Yuan klin ñu ngă sat kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta djŏp anih anŏ. Ơ met wa ayŏng adơi. Tui anŭn mơ̆n lu mơnuih ñu ƀu thâo, samơ̆ črăn kâo thâo. Samơ̆ thŭn kâo čơđai mơ̆n samơ̆ kâo thâo, ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng. Ƀiădah mông anai hrup anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi. Yuan klin ngă kơ ta mông anai, lu mơta ñu kiăng pơrăm pơrai phung djuai ania kơ ƀing ta djŏp anih anŏ. Samơ̆ ƀing ta kơnang bĕ kơ Ơi Adai, mă bruă hur har pran jua kơ Ơi Adai kiaŏ tui Hội Thánh Tin Lành tơpul Đêga kơ ƀing ta. Anăm lui rai kơ met wa ayŏng adơi. Yua dah ƀrư̆ hrơi ƀrư̆ mông či giăm laih. Ih ƀuh lŏn pơpư̆ čư̆ mơgơi či hmâo laih. Čar anai kơdŏng blah čar dih, čar dih, pơtao dih, čar dih, dŏng glaĭ blah čar anai. Mông giăm či trŭt laih met wa ayŏng adơi. Samơ̆ mông anai kâo pơtă brơi kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta. Hơdơr glaĭ Sôđôm Gômôrơ, kâo laĭ mơai Sôđôm Gômôrơ. Yua hrup anŭn mơ̆n lah, met wa ayŏng adơi. Ƀiădah lu mông anai, ƀing Yuan klin ñu areh kơ kâo. Ră anai, ƀiădah phung djuai ania kơ ƀing ta thậm chí ƀing ñu kiaŏ tui bruă kơ meo čŭ meo kŏ ñu ăt areh kơ kâo mơ̆n. Samơ̆ mông anŭn, kâo kơnang kơ Ơi Adai met wa ayŏng adơi. Kâo hmâo kơnang kơ ană mơnuih, yua hơget lĕ? Kâo kơnang kơ ană mơnuih, ană mơnuih ƀu khăp kơ kâo. Kâo kơnang kơ phung djuai ania kơ ƀing ta wơ̆t čar Mi, wơ̆t čar Prang, ñu ƀu khăp kơ kâo. Ñu hmư̆ ƀing mơnuih ƀlŏr lĕč anŭn ñu hmư̆, ñu ƀu hmư̆ ôh mơnuih kiăng hiăp tơlơi tơpă. Samơ̆ ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng. Kâo thâo ƀing ih dŏ amăng tơlơi tơnap tap, dŏ lăm čar tơpơngư kơ ƀing ta. Samơ̆ kâo kiăng ƀing ih mă bruă gir run. Bruă kơ tơlơi rơngai kơ ƀing ta, ƀu djơ̆ mơ̆ng anih anŏ pơpă met wa ayŏng adơi hŏ. Mơ̆ng lăm čar tơpơngư kơ ƀing ta, mơ̆ng čar Thái, wơ̆t čar Mi. Klâo črăn jing sa. Hrup anŭn mơ̆n mông anai, ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng. Ƀiădah kâo laĭ glaĭ hăng tơlơi tui kơ ƀing meo čŭ meo kŏ. Meo čŭ meo kŏ, ñu nao mă lŏn ta, sa hrơi ñu hmâo sa ta tơlơi tui met wa ayŏng adơi. Ih hơdơr pơ anŭn brơi kâo laĭ brơi. Yua hơget lĕ tơlơi anŭn kâo pơlaĭ pơtă brơi mông anai. Đưm đă hlâo tơ ih ƀuh laih. Hơget tơlơi ƀing Yuan klin ñu nao pơ anih anŏ ta. Ƀing ñu yua kơ ƀing ta sosel lĕ. Yua kơ ƀing ta ƀu thâo phe pho. Yua anŭn yơh ñu iâu kơ ƀing ta lĕ dân tộc thiểu số. Samơ̆ ƀrư̆ hrơi, ƀrư̆ blan, ƀrư̆ thŭn ta ƀuh rơđah laih. Samơ̆ tơdah ta dŏ kiaŏ tui tơlơi phiăn, brơi ƀing ñu iâu hăng tơlơi anŭn. Hiư̆m pă met wa ayŏng adơi. Ƀing ih rơngot mơ̆n hă? Tui anŭn mơ̆n, tơdah ƀing ih ƀu thâo hluh, laih mông anai hmâo gah phung djuai ania kơ ƀing ta dŏ rơkơi Yuan. Laih mông ñu kiăng, laih ñu mơhao ñu kiăng đih pĭt. Tơl mông ñu ƀu mơhao tah, ƀu kiăng tah, ñu taih hĭ gơ̆. Mông anai ih lăng lăm Facebook, pô anŭn ahia, jing ană ñu arăng mă. Samơ̆ lĕ ƀu hluh, ơ met wa ayŏng adơi. Sa hrơi ƀing ih či hluh. Samơ̆ mông anai kâo hiăp brơi kơ ƀing ta thâo kiăng thâo hluh. Laih tơlơi hơdip pơ anăp tih. Meo čŭ, meo kŏ. Yuan klin cộng sản sa hrơi ñu či hmâo tơlơi tui met wa ayŏng adơi. Kâo laĭ brơi tui anŭn. Yua dah ih hmư̆ kâo hă ƀu hmư̆ kâo, tơma kâo ƀu thâo. Samơ̆ tơlơi tui kơ ƀing ta ƀu ƀơ̆ng ƀu hmâo mơ̆ng ană mơnuih ôh. Tơlơi tui kơ ƀing ta mơ̆ng Ơi Adai. Tui anŭn mơ̆n mông anai, ơ met wa ayŏng adơi. Tơdah ih kiăng hmâo tơlơi tui kơ ƀing ta. Ƀu, brơi ƀing ih gir run, mă bruă gah Hội Thánh Tin Lành Đêga kơ ƀing ta. Samơ̆ lu mông anai, ƀing công an huyện Chư Sê, công an tỉnh, giám đốc công an tỉnh ñu kiăng thuê mơnuih kiăng pơdjai kâo. Ñu kiăng thuê mơnuih kiăng pơrăm pơrai tơlơi hơdip kâo. Ơ met wa ayŏng adơi. Ƀiădah gah thủ tướng ƀing ñu ăt hrup anŭn mơ̆n. Samơ̆ mông anai kâo jao kơ Ơi Adai met wa ayŏng adơi. Tơdah ƀing ih thâo hluh bruă kơ kâo hiăp, tơdah ƀing ih thâo hluh bruă kâo khăp, brơi ƀing ih pŏk pran jua, sa ai sa pran sa jua, pioh lăm pran jua kơ ƀing ta. Laih phing, kĕ phĭ đĭ hơtai, laih mă bruă brơi kơ ta pô. Anăm dŏ ngê ngô ôh, anăm huĭ hyưt tơlơi đaŏ ôh, yua kơ tơlơi tui Ơi Adai brơi kơ ƀing ta. Abih bang bruă, lu mơnuih, ñu čơlah čơlap mơ̆ng anih anŏ kơ ƀing ta, dŏ čar Kur, dŏ čar Prang, dŏ čar Mi. Laih anŭn mông anai ñu ăt wơr abih kơ phung djuai ania kơ ƀing ta. Laih anŭn dŏ lĕ laih, samơ̆ thŭn pĭn ƀing ih thâo duah hăng tơlơi rơngai hmâo. Hrup anŭn mơ̆n mông anai, tơdah ƀing ih thâo kơnăl bruă kơ Ơi Adai ñu brơi kơ ƀing ta, bruă kơ Ơi Adai ñu pha brơi kơ ƀing ta. Hiư̆m pă ƀing ta kiăng ngă. Brơi Ơi Adai črâo brơi jơlan kơ ƀing ta. Hrup anŭn mơ̆n mông anai, ơ met wa ayŏng adơi. Kâo hiăp ră anai, ƀu djơ̆ kâo pô hiăp ră anai. Kâo sa čô mơnuih hrup ƀing ih mơ̆n, tơlơi kơƀah, ƀu hmâo asơi huă, ƀu hmâo ñăm ƀơ̆ng hrup ƀing ih mơ̆n. Samơ̆ mông anai hiư̆m pă Ơi Adai ngă brơi kâo hơtai kiăng hiăp pơdŏng brơi kơ ƀing ih. Samơ̆ mông anai Ơi Adai pơtă kơ kâo, pơtă kơ abih bang ƀing ih. Brơi ƀing ta păt glaĭ kơ Ơi Adai. Brơi kơ ta kiaŏ tui Hội Thánh Tin Lành Đêga kơ ƀing ta. Anăm ƀing ta anăm rŭng răng đơi ôh. Yua kơ Yuan klin ngă kơ ta, ih hơdơr lĕ pơtao mơ̆ng đưm đă hlâo adih, pơtao hlơi kiăng pơdjai Khua Yang Yêsu. Ƀiădah Khua Yang Yêsu lĕ sa čô ƀing mơnuih gah tơpul mă bruă kơ kơnuk kơna, laih anŭn ƀing ta khua phat kơđi, ƀing arăng laĭ luật sư anai, ƀiădah anŭn khua phat kơđi. Ñu tơña kơ Khua Yang Yêsu. Ñu laĭ brơi sa prăk kăk anai. Hiư̆m pă, mơ̆ng Ơi Adai brơi hă, ƀiădah mơ̆ng hlơi brơi? Ñu laĭ prăk kăk anai mơ̆ng Sêsar. Samơ̆ bruă hơget, mơnơ̆ng hơget mơ̆ng Sêsar ñu či ba glaĭ kơ Sêsar. mơ̆ng Ơi Adai ñu či brơi kơ Ơi Adai. Samơ̆ dua bơnah anŭn ñu phara. Samơ̆ mông anai, ơ met wa ayŏng adơi, boh hră Ơi Adai jing phŭn tơlơi hơdip ană mơnuih hŏ. Boh hră Ơi Adai jing phŭn tơlơi hơdip kơ ană mơnuih, samơ̆ abih bang Ơi Adai ñu pơhrưh jing đơ đam anih anŏ lŏn tơnah adai anai. Yua anŭn tơlơi đaŏ kơ Ơi Adai. Samơ̆ ta đaŏ kơ Ơi Adai ta kơkuh kơ Ơi Adai, ƀu djơ̆ ta kơkuh chính quyền Đảng Cộng sản Việt Nam. Ơ met wa ayŏng adơi. Brơi ƀing ih hơdơr. Wơ̆t hăng tơlơi anŭn mơ̆n. Tơdah Khua Yang Yêsu kiaŏ tui phŭn tơlơi hơdip, hă ƀiădah kiaŏ tui ƀing mơnuih dŏ hơdip ƀơi lŏn tơnah. Hrup anŭn met wa ayŏng adơi. Mông anai hrup anŭn mơ̆n. Sa hrơi Ơi Adai či brơi meo jŭ, meo kŏ, ñu ƀu hmâo tơlơi dưi soh sel. Mông anai ih ƀuh laih, ƀrư̆ hrơi ƀrư̆ arăng thâo krăn kơ ƀing ta. Ƀrư̆ hrơi ƀrư̆ arăng thâo yap kơ phung djuai ania kơ ƀing ta djŏp anih anŏ. Ƀrư̆ hrơi ƀrư̆ arăng thâo kơnăl bruă kơ ƀing ta ngă. Hrup anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng. Mông anai, kâo kiăng rơkâo mơtưh pran jua kơ ƀing ta, phung djuai ania kơ ƀing ta. Tơdah ƀing pơ čar Mi gŏp sa pran sa jua, laih anŭn mă bruă hrŏm hơbĭt. Laih pơpha ñai bruă kơ ƀing ñu, laih hmâo hĭ tơlơi phiăn djruai, Mi lĕ system, laih Yuan lĕ hệ thống. Jrai ta lĕ anŭn hmâo phŭn, hmâo kha, laih anŭn hmâo kơnăl, laih djruai. Tui anŭn, wơ̆t hăng gah čar Phần Lan, hrup anŭn Canada, hrup anŭn mơ̆n gah Mi, hrup anŭn mơ̆n, wơ̆t čar Prang, hrup anŭn mơ̆n. Ƀing ih pơpha bruă ñai, laih mă bruă brơi kâo sa pran sa jua. Tui anŭn kiăng ƀing ta hmâo tơlơi dưi. Wơ̆t hăng dŏ pơ čar Thái, hrup anŭn mơ̆n. Wơ̆t dŏ čar Kur, hrup anŭn mơ̆n. Wơ̆t dŏ hrŏm čar Mi, hrup anŭn mơ̆n. Mông anŭn ta či tơgŭ đĭ sa ai sa pran sa jua. Laih mông anŭn, Ơi Adai či brơi kơ ƀing ta tơlơi dưi tơlơi kơhnâo. Laih mông anŭn ta či dưi hơduah mơnơ̆ng hơget ta kiăng hơduah. Ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng. Mông anai, yang sat dŏ pơrăm pơrai tơlơi hơdip kơ ƀing ta. Yang sat dŏ git gai pran jua kơ ƀing ta. Samơ̆ ta mă bĕ kơnuih hlơi, glŏm lui bĕ kơnuih sô. Anŭn Ơi Adai ñu kiăng ră anai. Yua dah ƀing ih ƀu thâo krăn kơ Ơi Adai sĭt, samơ̆ kâo thâo krăn Ơi Adai sĭt. Ơi Adai ba nao kâo djŏp anih anŏ. Ơi Adai ba nao kâo brơi tơlơi hiam kơ kâo, samơ̆ kâo huĭ kâo ƀu anăm eng kơ pô đôč met wa ayŏng adơi. Samơ̆ dŭm tơlơi pơrơđah kơ kâo, kâo hmâo ƀuh Ơi Adai khăp sĭt kơ ƀing ta. Lu mơnuih ñu lĕ ƀu tin ôh tơlơi đaŏ kơ Hội Thánh Tin Lành Đêga kơ ƀing ta. Samơ̆ kâo laĭ brơi kơ ƀing ta, ơi khua Kơk Ksor lĕ jing Ơi Adai ñu khăp sĭt. Samơ̆ ană bă ñu đôč, tơdah ană bă ñu ƀu khăp ôh kơ phung djuai ania kơ ƀing ta, kâo laĭ tơpă, Ơi Adai ñu ƀu khăp ôh. Tơdah ană bă ñu khăp truh sĭt, hrup ama ñu hmâo ngă đưm đă hlâo adih, Ơi Adai ƀu lơi raih kơ ƀing ñu. Ơi Adai khăp sĭt kơ ƀing ñu. Tơdah ƀing ñu ƀu khăp kơ ană ƀôn sang, tui anŭn mơ̆n, Ơi Adai či pĕ đuaĭ mơ̆ng ñu. Samơ̆ arăng Ơi Adai či brơi mơnuih pơkŏn git gai sa hrơi lŏn čar Đêga kơ ƀing ta. Ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng. Ƀiădah mông anai dŭm tơlơi kâo pơhiăp, kâo laĭ tơpă brơi kơ ƀing ta ră anai. Ơi Adai khăp kơ ƀing ta, Ơi Adai khăp tơpul Đêga kơ ƀing ta. Tơdah ƀing ih ƀu thâo hluh samơ̆ Ơi Adai ñu pơdah laih kơ kâo. Hrup anŭn mơ̆n, samơ̆ ƀiădah tơlơi đaŏ kơ ƀing ih hiư̆m pă kâo ƀu thâo hŏ met wa ayŏng adơi. Samơ̆ kiaŏ tui tơlơi pơmĭn kơ kâo, mông anai kâo thâo krăn Ơi Adai jing hmâo sĭt. Tơdah kâo ƀu hmâo Ơi Adai, tơdah Ơi Adai ƀu khăp ôh kơ kâo, laih abih bang ƀing phung djuai ania kơ ƀing ta, Yuan pơdjai kơ ta mơ̆n met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng. Samơ̆ mông anai ih ƀuh kơ dih kơ anai ƀing kơnuk kơna Yuan klin ñu ngă. Samơ̆ tơdah ñu dŏ ngă nanao hăng tơlơi anŭn, lŏn čar kơ ƀing ñu či klưh tañ đôč. Ih hơdơr brơi kâo laĭ. Anăm huĭ ôh, brơi ƀing ta kĕ phĭ đĭ hơtai, mă bruă brơi kơ ƀing ta pô. Laih anŭn gir run khăp kơ phung djuai ania kơ ƀing ta pô. Tơdah ƀing phung djuai ania ƀing ta mluk, brơi ƀing ta gir pơtô ba hăng tơlơi hơdip kơ gơ̆ pô. Laih tơdah ƀing phung djuai ania kơ ƀing ta mă bruă ƀu djơ̆, brơi ƀing ta rŭ pơdơ̆ng brơi kơ gơ̆. Tui anŭn Ơi Adai ñu kiăng pơhluh brơi bĕ phung djuai ania kơ ƀing ta, anăm ƀing ta pơgom brơi laih hăng kơnăm mơmŏt ôh. Brơi ƀing ta kơtưn đĭ laih mă bruă sa ai sa pran sa jua. Khăp bĕ Ơi Adai kơ ta pô. Anăm ƀing ta dŏ mĭn, anăm ƀing ta dŏ kiaŏ tui sa muai ôh. Mông anai ih ƀuh laih lu tơlơi rŭng răng djŏp lŏn tơnah. Samơ̆ kâo laĭ brơi ƀing ta, hlâo hloh hăng tơlơi rŭng răng anai, Ơi Adai ñu hmâo laĭ laih. Ơi Adai ñu hmâo laĭ laih amăng tơlơi rơpơi kâo. Samơ̆, ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng. Mông anai kâo khăp phung djuai ania kơ ƀing ta lu biă mă. Samơ̆ phung djuai ania kơ ƀing ta bruă anai ñu hăng kiaŏ tui hăng tơlơi pơdrŏng sah. Tui anŭn mơ̆n ñu laĭ kơ kâo, laih wơ̆t abih bang ƀing ta, phung djuai ania kơ ƀing ta ƀu thâo khăp kơ ƀing ñu ôh. Samơ̆ črăn kơ ƀing ñu, ơ met wa ayŏng adơi, ƀiădah ƀing ñu ƀu thâo hluh ôh tơdah kâo pơhiăp ră anai. Ta pơyơr pran jua kơ ƀing ta. Brơi kơ phung djuai ania kơ ta, abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta kiăng thâo krăn. Samơ̆ sa hrơi tơdơi, mơi jŭ mơi kŏ či niă hĭ tơlơi tui kơ ƀing ñu. Ih thâo lăng bĕ met wa ayŏng adơi. Samơ̆ hlơi phung djuai ania kơ kâo mông anai, ră anai, brơi ƀing ih mă bruă kơ Ơi Adai, kơtang biă dơ̆ng, biă mông iâu laĭ kơ Ơi Adai, čum pơhră kơ Ơi Adai, Ơi Adai či phŭn tơlơi hơdip kơ ƀing ta. Samơ̆ ơ met wa ayŏng adơi, brơi ƀing ih kơpăt tơngan kơjăp, kơjăp lăm pran jua kơ ƀing ih. Tơdah ƀing ih kiăng hmâo tơlơi rơngai, ƀing ih mă bruă kơ ih pô, ƀing ih thâo hơdơr ƀing ih hlơi. Sa hrơi kâo či iâu kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta sa wơ̆t. Laih bruă hơget pơ anăp dih ta ngă. Tui anŭn mông anai kơ ta ƀu dưi laĭ met wa ayŏng adơi. Samơ̆ brơi ƀing ih dŏ hrŏm hơbĭt hăng kâo, laih kâo dŏ hrŏm hơbĭt kơ ƀing ih. Laih mông anai ơ met wa ayŏng adơi, khăp mơ̆ng ƀiădah ƀing ih dŏ lăm čar tơpơngư kơ ƀing ta. Brơi ƀing ih mă bruă sa pran sa jua, anăm hil ruă. Laih anŭn hmâo tơlơi truh hơget kơ phung djuai ania kơ ƀing ta. Tơdah ƀing ih kiăng pơdơ̆ng đĭ, laih kiăng pơdah đĭ, kâo dưi pơdah. Samơ̆ bruă kâo dưi, mơnơ̆ng hơget kâo lăng kâo dưi laĭ đĭ, kâo dưi laĭ đĭ. Mông anai kơnuk kơna Yuan klin dŏ pơdjai kơ ƀing ta mă tơlơi kŭt kơm. Ñu ngă bruă sat ƀing ta dŏ tơlơi kŭt kơm. Samơ̆ ƀing ta dŏ pioh nanao tơlơi kơnăm mơmŏt. Ƀu rơđah ôh, sĭt nik ƀing ih nao mă tơlơi rơđah, či ƀing ih či thâo met wa ayŏng adơi. Samơ̆ mông anai, ƀing ih dŏ pơ dih, anih anŏ tơnap tap, brơi ƀing ih kĕ phĭ đĭ hơtai gir run, wơ̆t hăng abih bang bruă. Mông anai ơ met wa ayŏng adơi, ƀiădah mơguah anai tơlơi kâo pơhiăp brơi kơ abih bang ƀing ta, kiăng thâo hluh, laih anŭn, mơi jŭ, mơi kŏ, sa hrơi tơdơi ñu či rơngiă tơlơi tui. Anăm huĭ ơ met wa ayŏng adơi, mông anai, ƀiădah anŭn ta ƀu hmâo tơlơi tui ôh, samơ̆ sa hrơi tơdơi, tơdah ta ƀu hmâo tơlơi tui, ană čô ta sa hrơi tơdơi ñu či hmâo tơlơi tui. Ơi Adai ƀu lui raih kơ ƀing ta. Ơi Adai ñu khăp kơ ƀing ta biă mă met wa ayŏng adơi. Tơdah Ơi Adai ñu ƀu khăp kơ ƀing ta, ñu ƀu brơi tơlơi hluh kơ ƀing ta. Mông anai ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng, ƀiădah anŭn hơdơr. Tơdah ih kiăng hmư̆ tơlơi kâo pơhiăp dơ̆ng brơi ih nao subscribe nao kênh kâo anai. Laih anŭn share nao abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta hmư̆ kiăng thâo hluh. Laih anăm wơr ôh comment, ƀiădah anŭn comment hăng tơlơi hiam klă. Tơdah lĕ ƀu djơ̆ anŭn kâo dưi pơdŏng đĭ tơlơi pơhiăp kơ ƀing ta comment ƀu djơ̆ dơ̆ng met wa ayŏng adơi. Tui anŭn mơ̆n, ƀiădah tơdah kiăng hmư̆ dơ̆ng kênh kâo tal dua, kâo kiăng pơdŏng đĭ tơlơi pơhiăp anŭn, ƀiădah anŭn tơlơi pơngač brơi kơ ană Dêga. Anŭn mơ̆n, ơ met wa ayŏng adơi. Mông anai hơ̆k mơak mơguah anai truh kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta khăp hăng ƀu eng kâo, laih anŭn rơkâo kơ Ơi Adai tơdŏng.